PNTL detein timoroan na'in-rua tanba deskonfia lori ID falsu hodi bosok ema kobra osan. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál halo detensaun ba timoroan feto ida ho mane ida tanba hetan keixa husi vítima sira ne'ebé durante ne'e hatama ona osan ba timoroan na'in-rua ne'e. Tuir Xefe Operasaun Servisu Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Inspetór Xefe Mouzinho Correia, sidadaun na'in-rua ne'e lori ID falsu hodi bosok ema iha média sosiál atu hatama osan hodi haruka ba servisu iha Austrália. Ho inisiál JSM, polísia detein tanba deskonfia uza ema seluk nia foto, nia naran iha Facebook, hodi manda mensajen ba ema, manda fotografia, manda vídeo porno ba ema seluk, hodi esplora ema seluk husu osan. Entaun, hodi ida-ne'e, depois, kolega sira husi PCIC apoia ita hodi lokaliza no identifika, entrega mai PNTL hodi halo prosesu investigasaun. Iha mós kazu ida ne'ebé ke DSI halo detensaun ba suspeitu ida inisiál FJF, feto ida ne'ebé durante ne'e halo kobransa ilegál. Nia husu jovens lubuk ida iha Timor-Leste para fó osan, depois nia trata atu bá servisu Austrália, mas realidade laiha. Ne'e mós horisehik, DSI detein nia, no ita hein atu aprezenta ba iha primeiru interrogatóriu. Sidadaun timoroan na'in-rua ne'ebé Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál detein ne'e, ida iha Laleia, munisípiu Manatuto, no ida seluk iha kapitál Dili, tanba durante ne'e halo kobransa osan ba ema na'in-20 resin, ho montante dolar 250 no animál ba kada ema ida. Sidadaun na'in-rua refere detein iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu. João Carlos, GMN.